Allinchamusas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis waleqchu manachu no waleqlla kashani. Qankuna yachankichikña kay español llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay hatun takiy runa Joan Sebastian nisqata imarayku pay wicharichimun huk mosoq video kanalninman chayraykus qhawarinanchis tiyan. Chantapis mask'ani biografian tarini kay raphi google.com nisqapi chayta ñawiripsaykichis uchikitallanta ñawpaqtaña ñawirirqachis huk hatun yachayta. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al cantante, al gran cantante Joan Sebastián. Él ha vuelto a subir un nuevo vídeo a su canal en la cual vamos a verlo. También leeré un poquito de su biografía para recordarnos quién es él y según a eso ya nos vamos a ir al vídeo. Estamos en las notificaciones del día 15 de febrero para que tengan en cuenta que hay muchas notificaciones de muchos artistas que me han llegado al canal, son puras nuevas canciones, pero tenemos que intercalar, ya saben, una sugerencia y dos nuevos videos. Así sucesivamente vamos a ir subiendo los videos y espero que sigan apoyando a los artistas. Bueno, vamos a leer, dice Joan Sebastián José Manuel Figueroa Figueroa, conocido como Joan Sebastián o por el apodo del Rey del Jaripeo, fue un cantante compositor mexicano. A lo largo de su carrera musical fue acreedor de 5 premios Grammy y 7 premios Grammy Latinos, convirtiéndolo hasta el 2015 en el mexicano con más premios de este tipo. Toda esa información pueden encontrar en Wikipedia ya una biografía extensa, como les dije. Nacimiento 8 de abril de 1951, Juliantla. Fallecimiento el 13 de julio del 2015, Teacalco, México. Ahora nos vamos a ver al video. ¿Tú sabes quién? Lyric Video Oficial. Lyric, ¿qué quiere decir? Que en el transcurso del video pues va a haber como si fuera un karaoke letras. Aparte de eso, el lyric es como si fuera algo recitado, hablado, y al mismo tiempo pues transmite toda esa emoción, sensación o lo que ustedes quieran sentir al oír la canción. Como siempre, lo que yo sienta, lo que yo entienda con respecto a la canción, les voy a comentar. Así ustedes también pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis imatachus uyaritawan, qhawaritawan, kay sunquykichispis, ukhuykichispis sientekunkichis, chayta qhelqarimuychis. Noqa ñawiriytawan qhelqamullasqaykichista. Kunan qhawarina. ¿Tú sabes quién? Joan Sebastián. ¿Quién, quién, quién? ¿Quién, quién, quién? ¿Quién se va a lucir? ¿Y quién se va a adornar? Llevándote a su lado. ¿Quién, quién, quién? ¿Quién, quién, quién? ¿Quién te va a mentir? Jurándote ha de amar como yo no te he amado. ¿Quién buscará tantas palabras bonitas para que escuches lo que tú necesitas? Parece que oigo al infeliz embustero que quiere ser el último y no el primero. ¿Quién, quién, quién? ¿Quién, quién, quién? ¿Quién, quién, quién? ¿Quién te va a adular y quién querrá arrancar de tu alma mi recuerdo? ¿Quién va a preguntar cómo pudiste dar tus bellotas a un cerdo? Yo sé quién el séptimo día de febrero llevo enmarcado con amor verdadero. Agradeciendo la gloria. Tú sabes quién. Uy, qué hermosa canción. Qué hermosa canción. ¿Qué puedo decir de Joan Sebastián? Como ustedes saben, yo creo que sus canciones de Joan Sebastián, como de otros artistas mexicanos, como de José José, Juan Gabriel, Ana Gabriel, Vicente Fernández, Pedro Infante y entre muchos, sus canciones son universales. ¿Qué quiero decir con eso? Que en este mundo se han escuchado, yo creo que también han traducido a varios idiomas, porque son canciones que puedes escuchar cuando uno está triste, alegre, desamorado, enamorado, en todo sentido, o sea, en todo estado anímico, yo creo que se puede escuchar estas canciones. Yo creo que por eso tenía tantos premios, que muy pocos artistas son los que tienen ese tipo de premios. Y yo, como siempre digo, hay que saber reconocer a los artistas. Y como siempre yo, para mí es uno de los grandes, no es el único, porque si diría el único y el mejor, no, me estaría equivocando. Está entre los mejores, porque ahí México tiene variedad de artistas y grandes artistas, como también otros países lo tienen. Aparte de eso, él yo creo que ha tratado de transmitir todas sus vivencias, la experiencia que ha tenido, todo eso ha ido escribiendo en canciones para aquellas personas, como siempre, que quizás se identifican con esa vivencia, y en este caso, está hablando de un amor, de un amor que él no puede detener, pero al mismo tiempo dice, ¿quién, no? ¿Quién te va a lucir? Es como decir, ¿quién va a caminar junto a ti en cualquier estado de tu vida? Porque muchas de las personas, cuando una persona está guapa y que tiene dinero, pues uno que se luce, o cuando una persona tiene un cuerpo fenomenal, a la mujer le quiere lucir por todas partes como si fuera un trofeo, ¿no? Pero llega un momento en que a veces la mujer enferma o lo que sea, pues ya ni quiere saber de esa mujer, o lo deja o se va. Y hay otras mujeres que es al contrario, que prefieren escuchar palabras dulces, ¿no? Como él dice, ¿quién te va a mentir, ¿no? ¿Quién te va a decir palabras de amor, jurándote amor? Todas esas cosas, pues hay mujeres que prefieren escuchar esas palabras dulces, como se dice, y dejar un amor que realmente, quizás con hechos demuestra lo que siente, lo que ama, pero la mujer busca cosas más efímeras, ¿no? Que no sean duraderas, que solamente se sientan en el momento, y eso no es bueno. También hay hombres que pasa, que haces, que, que les pasa lo mismo, cuando ven cosas bonitas, pues piensan que va a ser eterno y se van. ¿Qué más puedo decir? Después dice, que quiere ser él el primero y no el último. Con eso quiere decir muchas personas, muchos hombres, cuando encuentran a una persona, virgen, entre comillas, pondremos, y quiere ser el primero, pero no quiere ser el último. ¿Qué quiere decir con eso? Porque muchas veces el ser el primero no significa que se va a quedar para ti, para toda la vida, o contigo para toda la vida. No, aquella persona que se va a quedar de último contigo hasta los días de tu muerte, ese es el que vale la pena. Entonces, no siempre el primero es el que se lleva el trofeo o tu amor o todo lo que una persona puede ofrecer. Es por eso que es muy importante que a la hora de entregarse o amar, pues hay que saber conocer a la persona con la que vas a sentir ese amor único que se puede decir, ¿no? Un verdadero amor. Luego dice que en cada 14 o en un mes de febrero, pues va contando las historias. Es que muchas personas, lo que ni siquiera ha pasado con la mujer, ya ellos van contando, diciendo cosas que ni siquiera han sucedido. ¿Por qué? Por sentirse machos, ¿no? Y eso a veces está mal. Lo único que está haciendo ese hombre es menospreciarse él mismo, porque al fin y al cabo sabe muy bien en su conciencia de que no ha pasado nada, de que no ha hecho nada, Y con el tiempo eso se va también enterándose las demás personas y quien queda mal es él. Entonces es por eso muy importante que a la hora de hablar de una mujer no necesitas hablar, no necesitas decir: "Ah, he estado con esa mujer o he hecho esto con esa mujer", no. Tienes que pensar mil veces antes de hablar de una mujer, porque llegado un momento vas a estar con una mujer, vas a casarte con una mujer, vas a tener hijas mujeres, tienes tías o hermanas mujeres. Entonces hay que aprender a respetar tanto hombres como mujeres, porque hay mujeres también que hablan así, que por querer vengarse denigran al hombre diciendo tantas tonterías que yo no quisiera decir ahora, pero ustedes me entienden. Eso es lo que puedo decir con respecto a la canción. Es muy bonita, me ha gustado mucho y espero que a ustedes también les haya gustado y espero que, a ver qué es lo que ustedes piensan, comenten en la caja de comentarios. Qankunapis, llaqtamasis, kay uyarinkichis imaynatachus takirimun kay Joan Sebastian. Chantapis nini, Mexicopi tiyan askha takiy runas sumaq hatuchis karisan kay José José, Juan Gabriel, Ana Gabriel, Vicente Fernández, Pedro Infante, chanta chaykuna takiyninku kay pacha enteropi uyarikunku. Imarayku chay takiyqa qan phiñasqapis, nanasqapis, sunquykipis p'akisqa, kawsayniykipis llaki kanman, tukuy imapi chay takiy uyarikunki, waqakunki, ichapis waqankiman, ichapis kusikunkiman, may yachanichu, pero uyarinki. Chay hina kay takiy, chay hina sumaq. Chantapis nini, kay takiy imaynatachus pay takimun, tukuy yachasqantachá, tukuy imaynatachus kawsayninpi kawsarikun chayta takimun experienciawan ima, sumaq kay umanpi t'ukuytawan chay qhelqarin, ima nispachus uj warmiman, uj qhariman, uj munakuyman chayta qhelqariytawan takimunku. Chantapis imaynatachus rimamusqan ancha misk'i, ancha sumaq takiynin. Kay takiynin wajinita waj ratos takimun, wajinitataj waj ratos takimullantaq. Chanta uqharin siminta, chanta chay takisqanpis uqharikun sumaqta. Sunquman pacha chayamun chay nuqaman gustawan. Chantapis kay takiynin pitaq qanta ladoykipi purenqa nin. Pitaq qanta ningriykipi sumaq misk'ita parlasonqa. Pillulla runatachus qhawakuy munasanki nin. Chayqa hamuy munan qanman, qanwan kaytawan nispa llullakusonqa nin. Chay ajina kay kawsaypi. Wakinkunas warmistaqa imahinata pasearichamunku callesta, chanta sumaq kasaqtin, unquq kasaqtin unquykun, ni siquiera ni esquinamanpis urquy munanchu warmitaqa, mani callellamanpis urquy munankuchu, p'inqakunku, chay hina runas kanku wakinkuna. Chantapis nin, pichus munakuqqa unqusqapis kay, manapis sumaq kay, ladunpi pusakachanqa tukuy laduman, chay cosa pacha. Chantapis pichus llullakusunki ningriykiman, sumaq misk'i parlasunki, qantaq uyarinki, urmanki chay parlayninwan, makusachu. Pi runachus munakusonqa chayqa imatachus ruwanqa, imatachus qampaq ruwanqa ñawpaqman rinaykipaq chay cosa. Ichapis mana ningriykiman sumaq misk'itachus parlasunki, ichapis mana, pero ruwasqan qhawarinaykichis tiyan, chay cosa pacha. Chaymanta nin payqa primero kay munan, mana ultimochu kay munan, maqhipachu kay munan nin, ñawpaqtaraq pay munan nin chay runa. Ajina wakin runas ñawpaqta primero warmi virgen kaspa kay munanku, loco hina. Chayman kaytawan saqirapunku, ma chay cosachu. Pichus último qhipakun qanwan hasta wañunaykikaman, chay cosa, chayta qankuna yachanaykichis tiyan. Chayraykustaq qankunaqa sumaq chikllarinaykichis tiyan uj runata, sumaqta. Ma chikllankichis chay qankuna uyarinkichis misk'i parlasunkichis chaymi urmaytawan ya ari qan ripus, mana. Qankuna yachanaykichis tiyan sumaqta llank'ananku tiyan, sumaq ruwananku tiyan, chayman hina recién qankuna k'askakunaykichis tiyan, ma si no ma k'askakunachu. Chaymanta nin sapa kay hatun poqoy killapi sapa fecha chaypi parlarisan imaynatachus conquistasorqa, imaynatachus ruwarqa qanwan, chay tukuy imas payqa cuentarisan runasman, Chayma kusachu. Runa ma parlananchu tiyan warmimanta. Imatachus ruwan warmiman mana parlananchu tiyan. Acaso manachu mamayuq, acaso mana wawayuq kanqa, acaso mana warmiyuq kanqa, Manachu uj hermanan tiyan jina parlananpaj? Mana tiyancharí, mana jinata parlanankuchu qharisqa, yachananku tiyan respetayta, kikintaj warmis respetallayta. Wakin warmis kikillantataj parlanku qharimanta, millaykunas parlanku, chaytapis makusachu, qankunapis warmis manaña parlanaykichikchu tiyan chayta. Chayta niriyman kay takiymanta imayraykuchu qankuna t'ukurinaykichik tiyan, kuna uyarinallapuni. Esa página de tu historia. ¿Quién? Tú sabes quién. Yo creo que todos los que han escuchado aquí saben quién, ¿no? Es muy importante eso, saber quién y con quién y cómo y por qué. Eso es muy importante. Bueno, espero que hayan disfrutado de la canción. Espero que tengan ustedes también alguna idea, algo hayan pensado con respecto a la canción y me gustaría que comenten en la caja de comentarios. No se olviden de pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos. Voy a dejar el link del canal oficial de Joan Sebastián para que ustedes vayan a escuchar sin ninguna interrupción mía de esta hermosa canción y poder compartir también con todas sus redes sociales. Ya eso es lo importante, suscribirse, comentar, compartir y dar like, pues así ya ayudaremos pues a que la persona que está a cargo del canal de Joan Sebastián pues siga subiendo canciones de Joan Sebastián para seguir disfrutando, porque es muy importante apoyar para que estas canciones pues pase años y años, generaciones tras generaciones, para saber que había cantantes de los buenos. Bueno, qankuna llaqtamas uyarisankichis, qankuna yachankichis pichus, Tú sabes quién, pichus, qankuna yachankichis pichus, piwanchus mayk'aqchus kankichis, chayta sumaq yachanaykichis tiyan, chay imaginachik yarinaykichis tiyan, sumaqta. Chantapis nini kuna noqa saqesaq kay link, kay Joan Sebastián canalninman, qankuna rinaykichis, suscribikamunaykichis, dar like, qhalqarimunaykichis, chanta karu waqyanaykichiswan, apachiychis chaskita hina tukuy redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun. Imarayku, pichus apaykachasan kay Joan Sebastián canalninmanta, chay wicharichimullanqapuni astawan videosta, imarayku, pay manaña kay pichu Joan Sebastián hanaq pachapiña. Ichapis wawan, ichapis warmi, ichapis mayachanchichu, chay wicharichimusan kay videos sumaq llank'arillasanta. Imarayku qhawana tiyan machin kananpaq kay taki. Chantapis kay hermanos mexicanos mañamuyman, paykuna mañamuchunku, paykuna yanapamuchunku, tukuy artistas Mexicomanta chayman hina wiñanankupaq takiy runas, ¿sí? Kay kamalla kachun waj video kama llaqtamasis. Bueno, gente, he dicho la última parte, pedir a todos los hermanos mexicanos pues que sigan apoyando a sus artistas de México y también a otros artistas que a ellos les gusta, pues también pedir sus canciones preferidas de otros artistas para seguir apoyando lo que es a los artistas tanto de México y como de otros países en distintos géneros musicales. Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente.